Esselâmu aleykum, ürmetli teleseyircilerimiz! Haberler vaqıtı keldi. Bu künniñ esas adiselerini aqqında bizim mühbirlerimiz tarif etti bugün programmamızda. Vladimir Putin saylavda birinci yerde, o, 76% rey qazandı. Kefede bir de bir rayonıñ sakinleri bir qaç yıldan berli şahsiy qurucı ile davalaşalar. Rusiyeniñ trikolorları ve Qırım bayraqları Aqmescitniñ merkeziy meydanında büyük kontsert. Vladimir Putin saylavda birinci yerde, o, 76% rey qazandı. Şimdi çalışqan devlet başı Vladimir Putin, evelki malümatqa köre, Rusiye prezidenti saylavlarında 56 million, ya da 76% rey aldı. Qırım Rusiye Federatsiyası prezidentiniñ saylavında Putinge qol tutuv boyunca birinci yerlerniñ birinde, Rusiyede birinci yerni 93% ile Kabardin-Balqar cumhuriyet ala. Qırımda ve Aqyar Vladimir Putinniñ neticesi 90 faizdan arttı. Evelki malümatqa köre, Vladimir Putinge qırımlılarnıñ 92 faizi rey berdiler. Üçünci yerde Tıva cumhuriyeti, Putinge 91%. Bundan ğayrı, yüksek neticelerni köstergenler arasında Çeçenistan Cumhuriyeti 91 ve Dağıstan 90%. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov episi qırımlılarğa teşekkürlerini bildirdi. Хочу прежде всего поздравить всех крымчан с победой нашего президента. Я думаю, в этой победе никто не сомневался изначально. Но, тем не менее, спасибо огромное всем крымчанам, кто пришел на избирательные участки, выполнил свой гражданский долг и отдал долг благодарности нашей стране России и нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину. Слава богу, у нас никаких приключений не было, грубых нарушений во время избирательной кампании не зафиксировано. Крым чисто прошел эту избирательную кампанию. Всем спасибо за то, что были не безразличны, не равнодушны, за то, что проголосовали за будущее российского Крыма, за будущее нашей страны, за сильную Россию. Спасибо вам огромное, уважаемые крымчане. Siyasetşınaslar da endi saylav ceryanınıñ neticelerini çıqardılar. Qırımlılar içün bu ilk prezident saylavları oldı ve olarnıñ fikrine köre, saylavcılarnıñ böyle yüksek qatnaşuvı bu alnen bağlı. И это вот последний вид выборов, который крымчане еще не проходили. То есть выбирались местные области, местные органы власти, выбирались, выбиралась Государственная Дума, а теперь еще выбор президента. И даже, может быть, хорошо, что эти выборы именно президента оказались последние в этом цикле. То есть такая кульминация вот этого всего процесса, и 4, 4 года ровно и так далее. Все это вместе обусловило такой вот мощный очень символический ряд. И, а люди вообще-то живут в мире символов. И вот, вот это и было вот символическое именно в хорошем, высоком смысле этого слова. Поэтому ничего удивительного именно в таком уровне голосования нет. Ukrainanıñ çetel işler naziri Avrosoyuz memleketlerinden zenaatdaşlarına 140 adamdan ibaret olğan cedvelni teslim ettiler. Bu adamlar Qırımda Rusiye prezidenti saylavları teşkil etilüvinde ve keçirilüvinde iştirak ettiler. TASS agentligi haber etkenine köre, cedvel Brüssel şeerinde keçken körüşüvinde berildi. Evelleri Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko Qırımda Rusiye prezidenti saylavına nisbeten öz fikirlerini bildirdi. Keçenleri Ukraina bulğar cemiyet erbaplarını cumhuriyette keçirilgen saylavda közetici olmaq içün 15 yılğace apiske alınuv ile qorquzdı. Qırımğa dünyanıñ 20 memleketinden 50 biñge yaqın közetici kelip saylav yüksek derecede keçirilgenini tasdıqlandılar. Bu aqta olar bugün matbuat konferentsiya devamında bildirdiler. Olarnıñ fikrine köre, Qırımda prezident saylavları 2014 sene keçirilgen referendumnıñ neticelerini da bir kere bar tasdıq ettiler. Мы видели очереди. Сегодня утром, когда я увидел, что явка в Крыму была очень высокая, и мы просто это только можем подтвердить. Поэтому я думаю, что я советую просто журналистам, всем журналистам общаться здесь на месте, приезжать. В моей делегации тоже был журналист, у него был свободный доступ. Он был зарегистрирован, у него был свободный доступ, точно так же, как и у меня. Çetel közeticiler Aqyarnıñ ve Qırımnıñ şeer ve köylerinde saylav bölüklerini ziyaret ettiler. Olar em de qırımtatarlar toplu yaşağan yerlerge büyük diqqat ayırdılar. Особенно регион крымских татар для нас тоже важный фактор. Мы были в большом городе, мы были в районе, например, Бахчисарая, мы посетили два избирательных участка. Мы были в поселке Почтовая, посетили избирательный участок. Нам было важно узнать, насколько организованы эти выборы в городах, в селах, поселках и областях. Это были прозрачные, хорошо организованные на высоком уровне выборы. Qırım akimiyeti Rusiye prezidentiniñ saylavları ile memnün. Yarımada sakinleri böyle yüksek faallikni çoqtan berli köstermegen ediler. Qırımda rey berüvge kelüv 70 faizdan arttı. Qırımda prezident kampaniyası yüksek seviyede keçirildi. Bu aqta Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov haber etti. Qırımtatarlar da martnıñ 18-de keçken Rusiye prezidenti saylavlarda yüksek faallik kösterdiler. Хорошие изменения, позитивные, кардинально отличающиеся от выборов 2016 года. Кардинально. Процесс и, так сказать, интеграция идет естественным образом, и мы видим активистов из этой национальности во всех сферах жизни, во всех политических процессах. Поэтому это очень приятно. Все происходит так, как мы становимся одним народом. Все здорово. Я думаю, что немного времени пройдет, когда все эти прошлые штампы исчезнут, прошлые обиды сотрутся. Kefede bir de bir rayonnıñ sakinleri bir qaç yıldan berli şahsiy qurucı ile davalaşalar. Adamlar cemiyet territoriyada şahsiy bina tiklemege tırışqanlarına şikâyet eteler. Qurucı er şey qanun boyunca becerilgeninden emin, bu vaziyetni mühbirlerimiz añlamağa tırıştılar. Почему это вы не хотите с нами разговаривать? Не ори, не ори. Вы в нашем дворе строите, Не ори. и вы еще не хотите с нами общаться. Sögünç ve küfür sözler sakinler ve qurucı arasında dava bir qaç yıl devam ete. Endi 2 yıldan berli iç bir mahkeme bu davanı çezip olamay. У меня в руках увесистая коробка со всевозможными письмами, нормативными актами, отписками с разных инстанций. Жители этих многоэтажек уже не первый год воюют с незаконным строительством прямо у них под окнами и утверждают, что эта территория предназначена для строительства детской площадки. Er şey 2016 sene avgustnıñ 10-ında başlandı. Kefeniñ çet rayonında evge baqqan territoriyanı qoraladılar. Утром смотрим в окно, неизвестные люди пришли, начинают бить колышки. Подошли люди, спросили, вы откуда, чего такие? Вместо того мат-перемат. Sakinler aytqanına köre general planda bu damarta bala sport meydanı içün ayırılğan, amma 2006 sene añlaşılmağan alda yañı gosakt peyda ola. Evelki qarar ise lâğu etilmey ve 2 sotka yer satıla. Две сотки эти были проданы другим лицам, и они захватили больше территории. Evniñ divarları kün künden yüksele, tezden dam qapatılacaq. Qurucılıq azbarğa kirgen maşinalarnıñ aydavcılarına manzaranı qapata. На углу получается невидимая зона, закрытая зона. На этом вообще по законодательству в этом месте на угловых нельзя строить никак, ничего строить нельзя. Тем более такие высотные. Вот вы видите, вот здесь угол. Машина выезжает, оттуда идет ребенок. Не видно. Evelki devirlerde qanunlarğa sadece köz yumula edi. Deñiz yanında yerleşken şeerde eñ güzel topraq damartaları altın fiyatında. Ukraina devrinde olarnı oñğa solğa sata ediler. Edem Muradasилов tamam şu qurucı. Ayta ki damartanı qanun boyunca satın aldı. Evelki saipniñ episi vesiqaları bar edi. Строится там жилой дом, документы на это все имеются. Я лично предлагал там сделать детскую площадку и спортивную площадку чуть дальше, ну, за свои средства. Ну, то есть это будет не в мою честь, это будет в общем для населения. Ayta ki er şey böyle bir adiseden başlandı, onıñ yerini çoq qatlı evniñ sakini satıp almağa istedi. Ayder bey buña razı olmağandan soñ soñkisi adamlarnı toplap vaziyetni daa ziyade kerginleştirip başladı. Никто из них не идет на контакт, собирается вот так вот стадом, ну и пытается что-то выяснить вот так вот постоянно. Kefeniñ çet rayonında qurucılıq başlanğanı muzakereler doğurdı. Yerli memuriyet bir şey añlatıp olamay. Saipniñ mülkiyet aqqı bar. Bu qalabalıq meseleni çezmek içün Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek keldi. Bu ilk adise degil. Bu kibi vaziyetler bütün yarımadada rast kele. Прецеденты есть по Симферополю, когда территории соцкультбыта в местах компактного проживания разрезали на участки и продавали там третьим лицам. Прокуратура успешно вносила протест, администрация выходила в суды, и все суды выигрывали. Şimdi memuriyet mülkiyet aqqını lâğu etmek boyunca mahkeme davasını azırlay. Ögde mahkeme qavğaları. Tek bir şey añlaşıla. Ukraina devriniñ formulası, yani kimniñ parası çoq olsa, o aqlı degen şey şimdi çalışmay. Alime Kaybulayeva, Arzı Хасьянова, Алишер Алимов. Millet içün. Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek iş ziyaretinen Yedi Quyu rayonına bardı. Medeniyet evinde onlarca insan toplandı, grajdanlıq olmağanı camiler resmiyleştirilüvi ve şahsiy meseleler boyunca muracaatlar oldı. Bundan ğayrı, Yedi Quyu rayonınıñ sakinleri cami yanında sport salon qurulması içün nevbetke kirsetildi, bu territoriyada em de medeniyet merkezi qurulması da planlaştırıla. Mebusnıñ adına episi muracaatlar yazuv şekilinde qayd olundı, kelecekte meseleler çezilir, dep ümüt eteler sakinler. Лучше не только на словах, да, озвучивать проблему, чтобы каждая проблема сопровождалась обращением. То есть это дает возможность мне получить в руки правовой инструмент для того, чтобы начать этим вопросом заниматься. Ну и вы, в свою очередь, получаете вот, возможность отслеживать пути решения. Rusiyeniñ trikolorları ve Qırım bayraqları Aqmescitniñ merkeziy meydanında büyük kontsert. Yarımadanıñ episi köşelerinden çoqtan-çoq saylavcılar olar prezidentini seçeler. Bu künni Qırımda yüzlerce biñ insan bekledi, saylavcılar qatnaşuvı memleketke eñ yükselerden biri oldı. Saylav noqtalarğa birinciler sırasında Qırım köpüriniñ qurucıları keldiler. Onı ava nasıl olsa bile, gece-kündüz quralar. Bütün memleketten biñlerce adamlar iş yerlerinde memleketniñ esas qurucılığında öz reylerini berdiler. Мы пришли дружно всей организацией, и ИТР состав, и все рабочие, все хотели голосовать, все ждали этот день, готовились. Qırımda saylavlar keçirilgenini 42 halqara közetçi nezaret ettiler. Bu, Amerika Qoşma Ştatlarından, İtaliya, Ukraina ve diger memleketlerden vekiller. Olar yarımadanıñ epsi büyük şeerlerini ziyaret ettiler. Olar sakinler ile qonuştılar, saylav komissiyanıñ hadimlerini soraştırdılar. Esas hulâsa, Qırımda rey berüv olduqça açıq-aydın keçti. Для меня здесь все прозрачно и все понятно. Это хорошая система. Здесь невозможны никакие манипуляции. Камера следит за всем процессом. Это позволяет быстро выдавать отчеты в ЦИК. Система очень правильная. Эта практика должна появиться и в Италии. Bağçasarayda Qırımnıñ orta asırlıq paytahtında saylav ayrıca şarqiy tüs ile keçti. Saylavcılarnı mında pilâv ve milliy oyunlar ile qarşıladılar. Ailelerinen kelgenler de oldı. Atta Ukraina akimiyetiniñ qorquzuvları bayramnı bozıp olmadı. Olar bar küçnen saylavğa keder etseler bile, er şey yahşı keçti. Bayram çoq. Men tuvulğan künüm, 18 mart. 18 mart Qırım kapitalnı ötti Rossiyağa. Men onı beklegen edim 50 yıldan ziyade. O boldı. İ mına 18 mart saylav. Bu balaban şey mağa quvanç degendayın bağam. Bedava cemiyet naqliyesi, yarımadanıñ üç resmiy tilinde bülütenler ve dünyada eñ büyük olğan saylav damartası. Yaqında qurulğan yañı avaliman açıluvğa azırlana. O, bütün memleketten saylavcılarnı qabul etti. Bu tamam şu obyektni teklegenler oldılar. Приехал из Питера, работаю здесь уже 5 месяцев. Вот пришел проголосовать. Очень нравится. Здорово, что на работе прямо сделали участок. Очень удобно. Saylav noqtalarda reyler sayılğan zaman Aqmescitte salüt yañğıradı. Paytahtnıñ baş meydanında 27 biñ adam toplandı. Çoq beklenilgen musafirler ise diskoteka Avariya taqımı oldı. Aqmescit ava limanı kene de ştat nizamda çalışa tuman sebebinden toqtatılğan uçaqlar Qırım paytahtına kelip yettiler. Bu aqta ava limanınıñ akimiyet organlar ve cemiyet ile bağ boyunca müdir İgor Laptev haber etti. Evelleri bugün Qırım paytahtına tüşken tuman Aqmescit ava limanına 10 reys keçke qaluvınıñ sebebi oldı. Orta qararda reyslerniñ keçke qaluvı tahminen 2 saat devam etti. Yedi Quyu rayonda afyoncılıq şeylerini saqlavda qabaatlanğan adamnı yaqaladılar. Grajdanıñ yaşağan yerinde tintüv keçirildi. Mında 28 gramdan ziyade narkotik şeyler anıq oldı. Er şey uquq qorçalayıcı organlarğa teslim etildi. Bu adam 10 yılğace apiske alına bile. В ходе обследования транспортного средства и жилого дома гражданина Российской Федерации 1983 года рождения пограничники обнаружили свыше 23 граммов каннабиса и более 5 граммов ацетилированного опия. расфасованного в два медицинских шприца и пластиковый контейнер, что является крупным размером. Все материалы по данному правонарушению переданы в правоохранительные органы. Zuya qasabası yanında deşetli yol naqliye qaza yüz berdi. Bugün gece Kefe şeeri tarafından Aqmescit tarafqa kelgen Deva Matiz arabası bir de bir sebeplerden qarşı yolğa çıqtı ve Şevrolet Lanos arabasına kelip uruldı. Neticede Deva Matiz arabasınıñ aydavcısı pek yaralandı ve bu yerde can berdi. Şevrolet maşinasınıñ aydavcısı ve bir yolcu yaralandılar. Qazanı uquq qorçalayıcı organlar ögreneler. Keriçte keçken gece onlarca çetel ve yerli arabalar zarar kördiler. Voykova zavodı rayonında yigirmige yaqın grajdan muracaat ettiler. Budönnova soqağında on eki araba zararlanğanı aqta malümat bar. Vandallar esasen palı maşinalarnı harap ettiler. Yerli sakinler haber etkenlerine köre, közetüv kameralarğa qara kurtkalar kiygen adamlar tüştiler. Bu saba tahminen saat beş edi. Şimdi bu yerde uquq qorçalayıcılar çalışalar ve tafsilâtlarnı belgileyler. Cumhuriyetniñ cıyma taqımı yunan-roma küreşi boyunca umumrusiye turnirde ğalip çıqtı. Memleketimizniñ çeşit regionlarından, em de Ermenistandan iştirakçiler Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ mukâfatlarına yarışnıñ ğaliplerini oldılar. Böyleliknen yanımız soñuna yetti. Men sizge iyi aqşamlar tileyim. Evleriñizge daima iyi haberler kelsin. Sağlıqnen qalıñız.